Ḷejoñjoñ ta kiiō nebōk ebuñ jān ḷein. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō nebōk ebuñ jān ḷein. A jidiñ itaal iṃan eo itaal etto iwatto jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṇa kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃōkar tōpar ta itoḷe jijet likiej. A in jiblik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab iutak in im kato jādān in, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ke mej raan ke ilo in. Raan ke iwa in ipinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe ro ro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt meḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃaani rej tiliō, ḷak rej tiliō eole. Ak kōm kar jāle ilik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mājlōbuñ iliṇọ. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kapen likin jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elpọpọñ ḷọk wōj ide ḷọk ṃōk ika jinikḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur ioḷ kein aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, ennipikar ej, a tutu elōñ ḷōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litab ita eo, litab ita in im ejikrōk in, toon in ej im tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōnkōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jatid in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program ioon mejatoto, eṃōj an jikrōk tok mejatoto in. Ilo jatid in rainin, program in ekōṇaan bōk iien in ilo etan management eo im karuwainene tok jabdewōt armej ro eṃōj aer jitōṃanṃan ippān program in ilo meḷan eo an TUT in kab bar ilo jepelelek ko jet. Kọkōrōk ruwainene ñan aṃ koba ippān program in ilo tōre in eṃōj an jino jarjar ioon mejatoto in, im enaaj wanlikḷọk ilo delpen program in ṃae iien eo enaaj tōpar tōre ṇe lukluk jab an kilaad. Kiiō program in ekōṇaan kajekōṃṃan eok iturin TV eo nejiṃ bwe kwōn lale eṃṃakūt kein wōj renaaj kaṃakūt eok. Ejjab ilo meḷan in wōt, ak renaaj bōktok elōñ meḷan ko wōj jej naaj deḷọñi ilo jota in rainin. Kwōjerata eḷaññe kwōjāmin lo eṃṃakūt kein wōj me radik jeja jān iien ñan iien rej waḷọk ilo buñūn Juje otemjej ilo Alele TV program ioon mejatoto. Kiiō ilo iien in ñan bwilikṃaan program in adwōj, jenaaj bōktok ṃōk juon iaan jar ko ebwe aer emmourur ilo ikkure, im ej ajri ro nejid ilo jikin ājmour eo, me ekkā adwōj jeḷā kōn etaer ke ej jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour. Jouj im jelṃaanwōj ṃōk im lale kabuñtōn kein rej kōṃṃani ilo jota in rainin ke ej program eo in, im ej kōpeḷḷọk ṃaan program in adwōj. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jọdikdik ñan jọdikdik ilo ejmour, ālikin ad wōj roñjake al eo raar jino bwilik ṃaan program in ad wōj kake ilo jọteen rainin. Im ilo iien in program in ekōṇaan kōṃṃakūt kōjwōj ñan ad wōj lo pija eo ej itok jān collection eo an Joken Teburum, eo im ekkā ad wōj loe jān iien ñan iien. Ilo jọteen in rainin, pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, ej pija in ruo jiroñ. Liṃaraṇe ruo, rej kab diwōjḷọk jān jikuuḷ in Katlik ko ilo iien ko an ri Jemān ro, im eñṇe rej pija ilo iien ṇe. Kōrā ṇe ej jutak iaan miiñ, ej Ita Teburum, juon kōrā in Naodo, im ḷeo ṇe ej jutak tu an ri Jemaroñ, ej Almita Melne. Jenaaj itok kiiō ñan ad tipdiki wāween mour an liṃaraṇe, ālikin aerro diwōjḷọk jān jikuuḷ. Ilo iiō ṇe 1900 iiō ilo aelōñ in Jebod, im ewōtlọk 80 jiṃa iiō rainin, pija in ekar kōṃṃan. Ālikin wōt an ledik raṇe diwōjḷọk jān jikuuḷ eo raar deḷọñ ie ilo Katlik ko ilo tōre ko an ri Jemān ro. Iiō ṇe 1900. Kōrā ṇe Ita ej juon kōrā in Naodo, ear item jikuuḷ im ke ej diwōjḷọk, epālele ippān Tumingko Teburum, juon iaan abkaj ro Likiep im ewōr juon nejierro likao etan Robert Teburum ak captain eo ṃoktata, ear ektake kōjwōj ilo Micronesia in ak Ṃajeḷ in eḷaptata ilo meto kileplep ṇe ej jepoḷe aolepen Trust Territory in. Captain Robert jejāmin kōmeḷeḷeiki bwe elōñ rekadik jeḷā kajjien āinwōt ke ekar captain jān iien ko an ri Japan ro im wanliktak ilo wa ko wōj reḷḷap waan Japan, liktak liktak iien eo ri pālle rej jino joktok i aelōñ kein, ke ekar pād Saipan, āinwōt ekar jerkak im ilem pataik ṇa i Saipan im pālele ijeṇ, ej ujen kāmeto wōt im jerbal ekkar ñan pepa in jerbal ko wōj kaan ke ej bar juon kapen ḷapḷap. Im kapen ilo wa ko wōj reḷḷap rekar jerbal ijekein ālikin wōt pata eo kein karuo an laḷ in. Ekwe Robert, Captain Robert Teburum ej jinen ṇe. Im ḷeo ṇe iaan miiñ, koṃij lo iaan bwij maroñ, Almita Melne, jej kadik jeḷā kajjien bwe ej baaṃle ṇe Melne im rej pād ilo aelōñ in Epoon. Ewōr juon jein eṃṃaan emour im ej pād ippād wōj rainin im ej pād ilo social service. Ej ettāni program kaṇe an aḷap im etan ḷeṇe ej Jeke. Ak ewōr nejin Almita kar juon kōrā eo im ekar pād ilo Ebeye im kar Mrs Alfonso ilo raan ko ṃokta, etan Alma, ekwe ej nejin kōrā ṇe. Erraṇe liṃaro me pija in ekar bōktok er bwe jen kakeememej kōjwōj ilo ad wōj reilikḷọk iuṃwin 80 iiō in eṃōj an jeṃḷọkḷọk. Im ñan ro nukier eḷaptata, bwe ro rekar jab lo turin mejān liṃarein, ekwe eṃṃan bwe koṃ lo er jọteen in. Im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk ikijjien mour an liṃarein ruo, ekwe jouj im tar armej ro eṃōj an program in kōmeḷeḷeik er. Ak eaorōk bwe ilo iien in koṃwin lo turin mejān rein nukumi me kōn kōjparok in an Alele, koṃ ban kar tōpare, ak koṃij tōpare ilo iien in. Ekwe kiiō jenaaj eṃṃakūt jān pija in. Im ilo iien in jenaaj bōktok ri-jikuuḷ ro jān Ajeltake ñan aer kōjjeḷọk ñan kōj juon ikkure. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jọdedik ro jān Ajeltake, ālikin ad wōj lo ikkure eo raar kwaḷọk ñan kōj. Im ilo iien in, jenaaj itok bwe jen roñjake jet news jān chairman eo an Board of Trustee eo an Alele, ak secretary eo an IOIA, Mister Wheaton Philipo, im kab bar jet news jān peḷaakin Mājro in. Koṃ naaj jouj im roñjake news kabwilōñlōñ kein kab news ko jet me rej jarjar ilo peḷaakin Tuesday in. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo kar wiik ko ḷọk ear kōṃṃan juon program in etale ak bōkbōtōktōk eo im ear kōṃṃan ippān ak ijjino ilo ministry ko an kien kajjojo. Program in eo im ej kōṃṃan in ministry ak jikin ājmour eḷap ilo aelōñ kein. Ekkar ñan ro im rej bōk kuṇaer im bōk eddoin program in rej kwaḷọk bwe program in ej jino ilo ministry kein kajjojo an kien im ñe enaaj dedeḷọk, innām enaaj ilọk wōt ñan jok otemjej ilikin im aolep armej rej rejañ bwe ren bōk kuṇaer im ilọk ñan jekein im program in bōkbōtōktōk in enaaj kōṃṃani ñan pukot in nañinmej ko im rekauwōtata ñan kōj eḷaptata nañinmej in STD. Ilo kar raan eo inne program in raar kōṃṃane ippān ri-jerbal ro ilo Ministry eo an Interior im Outer Island Affairs. Im ejjañin jeṃḷọk, ej wōnṃaanḷọk wōt ilo an wiik in. Ilo kar raan eo inne ak raan in Ṃande ear kōṃṃan juon bwebwenato ippān Secretary eo an Interior im Outer Island Affairs, eo im ej barāinwōt Chairman ñan Board of Trustees eo an Alele, Mister Wheaton Philipo. Ilo kar iien bwebwenato in ippān Chairman Philipo, ear waḷọk ak ear kwaḷọk ke jibadbad im kōttōpar ko an Alele ñan an kōjparok im dāpij kajin im ṃanit ko ad ej āinwōt in. Jerbal ko an Alele eḷap aer aorōk. Ṃōttan jerbal ko kein ej baj ren dāpij ṃanit ko ad, bwebwenato ko ad, im men ko bwinnid ekoba kajin ko ad. Ilo ṃool eo, jej jab maroñ reilọk ñan bar juon ak ñan bar jet armej bwe ren kajjioñ kōjparok im dāpij ṃanit kein ad, kajin in ad im men ko bwinnid. Eddo in ej ad make. Im kajjojo iaad jej aikuj kōṃṃani ijoko kunaad bwe ṃanit kein ad, kajin in ad im men ko bwinnid ren jab jako. Ilo elōñ iiō ko remootḷọk, kien in ad ilo an kileḷọk aorōk eo an jerbal in ak jibadbad in bwe en jab jako ṃanit kein ad, ear wōnṃaanḷọk wōt im kajutak corporation in ak Alele Corporation bwe en an eddo in ñan dāpij ṃanit ko ad, kajin in ad, im men ko bwinnid. Alele rainin ke ej jutak ej jerbal iuṃwin juon budget eo im ekōj eḷapḷọk jān 100,000 taḷa ilo juon iiō. Ilo an kar jino ejaak Alele, ear jino kōn juon dettan eo im ejjab lukkuun ḷap ak ej ilaḷ in 40,000 taḷa juon iiō. Ij tōmak bwe joñan ḷapḷọk in ilo budget in an Alele ej kwaḷọk aorōk eo an jerbal ko im jibadbad ko an Alele ñan kōjparok ṃanit kein ad im men ko bwinnid. Chairman Philipo ear wōnṃaanḷọk wōt im ba bwe tōmak eo an in bwe ra eo an jikin jeḷāḷọkjeṇ eḷap ilo aelōñ kein ej wūnjeṇ im jibadbad ñan dāpij kajin im ṃanit ko ad ilo an kar ba. Ij tōmak eo aō bwe ra eṇ an jeḷāḷọkjeṇ ak education ej wūnjeṇ jabdewōt jibadbad eo ñan dāpij men kein bwinnid, kōjeḷāik ro nejid kōn men ko bwinnid im kajin kein ad, ak kajin in ad. Ilju im jekḷaj eo an kajin in ad ekoba ṃanit ko ad im bwebwenato ko ad rej pād ippān ro nejid im jibwid. Im ejejjet bwe ra eo an education ak jeḷāḷọkjeṇ eo im ej katakin rein nejid enaaj ḷap kilaan ñan katakin rein nejid kōn kajin in ad, men ko bwinnid im bwebwenato ko ad. Ijo wōt ke ṃokta jān an ra eo an education maroñ wōnṃaanḷọk kōn eddo kein, emen in aorōk im aikuj bwe en wōr karōk rej weeppān jān cabinet eo ad, ekoba Nitijeḷā eo ad, ñan waanjoñak Rainin jej jab lukkuun jeḷā jipeeḷ ta eṇ jenaaj bōke iaan jipeeḷ in ekāāl im jipeeḷ in ilo Baibōḷ. Im ṃōttan naaj karōk ko kein aikuj itok jān ippān cabinet im Nitijeḷā ro ad. Im elōñ men ko jet. Ak ñan ṃool ke ra in an education emaroñ letok eḷap jipañ ñan dāpij ṃanit kein ad im kajin kein ad. Nitijeḷā in ad eṃōj an kile aorōk eo bwe jen dāpij kajin in ad. Iọño eṃōj an ejaake Kajin Ṃajeḷ Language Commission eo, ak committee eo rej ba Jallokak, jar in leurūrjake kajin aelōñ kein. Im committee in eṃōj an kweilọk 13 de alen katten im ṃōttan men ko kein rej lo kiiō bwe raikuj itoitak bwebwenato ippān armej im kajjioñ pukot bōk an armej ḷōmṇak kōn iooj jipeeḷ in im ta aorōk ko im ta ko bar men ko jet ñan kajjioñ kōjparok kajin in ad im men ko bwinnid. Ak āinwōt aō ba, eḷaññe enaaj dedeḷọk aolep men kein jān ippān Nitijeḷā ad, innām jej maroñ reiḷọk ñan ra eo an education bwe en leḷọk men kapeel kein ñan ajri ro nejid. Juon wāween eo emaroñ kōṃṃane ilo kilaaj ko reddik, jen ba jān kindergarten ḷọk ñan bōlen 1 im 2, remaroñ kōṃṃan bwe en men in aikuj bwe ren katakin ajri ro nejid ilo kajin Ṃajeḷ ṃokta jān aer katakin eok bar kajin ko jet. Rainin eṃōj aer lo bwe eḷaññe juon ajri enaaj ḷap an jeḷā kajin eo an make, innām ekanooj naaj pidodo an naaj jeḷā ak katak kajin ko jet. Im ṃōttan men ko kein jej reiḷọk bwe Nitijeḷā en baj letok jidik kuṇaan, cabinet eo an letok jidik kuṇaan bwe en letok juon direction ak karōk ikijjien men kein. Im ṃool ra eo an education eḷap naaj lukkuun wūn jān jerbal eo in, ak eban ra eo an education wōt bwe en tōprak jerbal in. Nitijeḷā eo ad im cabinet eo ad aikuj bar letok jokuṇaan. Ilo naan in kōjjeṃḷọk ko an Pilipo ak Chairman Pilipo ear ba, jidik wōt men eo ikōṇaan naaj ba im rōjañ kajjojo ri Ṃajeḷ, eḷaptata ro nejin, ro im rej jinen im jemān ajri ro. Bwe rainin eḷap tokjān bwe jen utiej būruod kōn ṃanit kein ad, im kōn kajin kein ad, kajin in ad, im kōn wōn kōj. Im eḷaññe jeban lukkuun iuun ajri ro nejid im katakin er im kajjioñ katakin er kōn ṃanit ko ad im kōn kajin eo ad, leḷọk ñan er juon utiej būruo kōn wōn er, innām ṃanit kein ad renaaj jako. Eddo eo iḷōmṇak epād, ejjab pād wōt ippān ri-jikuuḷ, ippān jikuuḷ ko, rikaki ro, im ippān kien eo ad, ak eḷap ijo kuṇaan kajjojo jinen im jemān ajri ro bwe ren kajjioñ katakin rein nejid kōn wōn kōj, ṃanit ko ad, kajin ko ad. Eḷaññe enaaj jako kajin in ad, innām enaaj jako ṃanit in ad. Eddo eo epād ilo lubden pein kajjojo ro im ewōr nejier ajri. Jej leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan chairman in an Board of Trustee eo an Alele, barāinwōt secretary ñan Interior im Outer Island Affairs. Ekwe eñṇe ej aolepen nuuj jidikdik ko im jaar kōṇaan jaake iṃaantak ñan koṃ ilo jọteen in rainin ilo program in an Alele ilo TV. Im ilo iien in kiiō jenaaj bar kōjepḷaak iien in ñan in im ej bōk eddoin program in ilo jọteen in rainin. Jenaaj ṃakūt kiiō im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ālikin ad wōj roñjake nuuj ko ej rọọlōñlōñ. Im ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok juon nuuj piit kakjoñjoñ jān Kūrijṃōj. Āinwōt ke epaaktok Kūrijṃōj, jen kajjioñ kōmāāṇāṇ kōj wōj kōn jetōb in Kūrijṃōj in. Jouj im lale ṃōk. im bōktok ri bwebwenato eo ad wōj ioon mejatoto in. Jouj im lale ṃōk. Iọkwe koṃ otemjej ilo jeplōklōk ko im emān ilo Ṃajeḷ in. Ij bar āinwōt ṃōttok kiiō ñan aō itōn kwaḷọk jet iaan ṃōttan bwebwenato ko ak jabōn kōnnaan ko an rūtto ro ad ñan aer maroñ in bar āinwōt kōjparok ñan ajri rein nejid eo renaaj maroñ in ḷaddik take ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein ad. Eḷap aō iọkwe aolep im lewōj aō iọkwe aolepen ajri ro otemjej rej jeplōklōk im roñjake ṃōttan naan kein aō ilo radio in. Bar āinwōt eḷap aō kaṃṃoolol likao rein rej letok iien in eṃṃan bwe in maroñ in bōk jidik kuṇaō ñan aō kwaḷọk ñan ad kwaḷọk ṃōttan men ko im renaaj kōjparok ilju eo an aelōñ kein ad ñan ajri rein nejid rej naaj kōpooj ilju eo ej pedotok. Bwebwenato in ak naan in ij itōn kwaḷọk kake kiiō, juon naan ej ba, jep unin peḷe, ak tōṃwi unin peḷe eo. Naan in ej juon ṃōttan naan ko im rej aperre ak bar āinwōt kōjparok jukjuk im pād ko ad ilo ṃantin Ṃajeḷ eo ad ilo Ṃajeḷ in rainin ak joñan raan ko ettotok ñan rainin. Innām naan in ej waḷọk jān bwebwenato in aō ej waḷọk jān ṃōttan jet iaan wōjke ko ilo Ṃajeḷ in im juon mar rej ba mar peḷe. Eñin ij ba, ij bōktok ñan ad kwaḷọk ñan ajri rein nejid ke ej ba jep unin peḷe. Koṃ otemjej kab jouj otemjej jenaaj kanooj jeḷā kajjien mar in, elōñ rūtto rekanooj jeḷā. Bōlen ajri rein wōt nejid, jet iaer rej aer, jenaaj kanooj kwaḷọk ñan er. Kajjitōk bwe koṃwin kab kanooj kwaḷọk mar in ñan ajri rein. Mar in ej juon mar eo ekanooj in nana itokin, eim, einea itokin, kab ekaamijak itokin, im ekametaktak itokin ñan an jeedede meḷan ko ad ko jej kate kōj im eṃōj an rūtto ro kajoor kōj ioer bwe jen maroñ in bōk jeraaṃṃan ñan jān iien ko ñan kiiō kab naaj ñan ilju eo ej pedotok ñan ajri rein nejid. Ak kōn mar in eo ij bōktok kake ke jep unin peḷe eo ej kōṃṃan jorrāān. Mar in ej juon mar eo enana ekkar ñan an rūtto ro kōnono kake im likūt ilo example ak jabōn bwebwenato im kōnnaan. Elōñ mar ko ilo Ṃajeḷ in ak raar jab kōnono kaki. Elōñ mar jej rej ba mar kibwebwe. Ewōr mar kōnenjojo. Elōñ aolep kain etan mar. A ejjeḷọk an rūtto ro kar ba jep unier im tūṃwi unier. Raar likūt ilo juon naan kōn mar in wōt. Emaroñ bar kōn mar ko jet ak lukkuun jabōn bwebwenato eo ij bōktok kake im ekar lukkuun jān iien ko ñan rainin kōn mar in. Bwe mar in ñe ej eddek, ekanooj in nana im kijoñ itokin, kijoñ an ṃakūtkūt. Mar in ejjeḷọk an keaka ilo an ṃakūtkūt ilo meḷan ko ad. Ilo aṃ tūṃwi mar in, ej juon mar eo epen, ej kab juon kōttan aṃ itōn tūṃṃaṇe, ebwil peiṃ, ej waeraṃ. Kwōnaaj pukot e, bwe mar in ekanooj in kijoñ eddek im pok ioer doon. Kōn ke juon mar ej jorrāān kab ekanooj in iim kab ineia itokin. Mar in joñan jab keaḷọk ñe ej tok juon ni im epakti ñan ñe ekeḷọk jab, koṃ naaj lukkuun lale ilo meḷan ko ad ñe jet ijoko im ejjeḷọk enañin rūkaki im mar in etteiñoñi, eṃoktata kwōnaaj lo an pakti ni ko kij limed im rūtto rej katōk. Ijoko ñe epakti ni in, eban jab keḷọk jab in. Ejjeḷọk eoon an ni in eddek kōn an mar in pakti. Rūtto rej ba jep unin peḷe. Peḷe mar in, mar peḷe. Ekwe, epejej tok bwe bōb ko daad. Epakpakti ñan ñe ekeḷọk aolepen raan bōb in ṃokteḷọk ṇa ilaḷ. Mar in ej juon mar ekanooj in nana itokin kab tōbalbal in im eddekin. Ejejjet tok mā ko kijed. Enaaj pakti ñan ñe remej. Ejjeḷọk iaḷ an mour ippān mar in ilo aolep keinikkan ko kijed im rūtto ro raar kōpooji ñan kōj. Ak ko jej barāinwōt kōjparoki rainin, eḷaññe mar in ettōbalbal, kōjparok bwe jabdewōt ijo mar in ej ilọk ieḷọk, kanooj in ekkiljake, im kanooj in kalimjeke, im kanooj in mijake bwe mar in enana okjān. Āinwōt an rūtto ro ba, jep unin peḷe. Unin aer ba jep unin, pukot unin. Kwōnaaj jekḷọk ippān, im jekḷọk jienḷọk, eḷaññe ejjab jejjet unin, enaaj eddek wōt im itoitak im kọkkure aenōṃṃan, kọkkure men otemjej ko im aorōk ko ad ilo wāto ko ad. Ijoko jikid, iien eo āined. Innām jeban amāni ñan ilju kab tata ajri ro nejid kab jibwid reban kōjerbali ñan ilju eo bwe raar im jorrāān ippān mar in. Rūtto ro rej ba jepoun in peḷe. Peḷe, mar peḷe in. Unin ad ba mar kōn ke mar men in. Aolep kajju etan mar in peḷe, mar peḷe. Eñin rej ba jepoun in peḷe, mar in enana. Elukkuun kijoñ itok in. Ekọkkure aenōṃṃan ioon wa eto ko ad. Ioon āne ko im bukwōn ko. Kōjparok bwe ñe kwōj lo mar in, jab reitok im lale an eddek im kọkkure naaj ilju eo ej pād tok ñan kōj kab ro nejid. Ioon Ṃajeḷ in rainin, jej lo bwe mar in elōñ ijo eṃōj an eddekḷọk ie ḷọk. Jabdewōt men ko renana, im jej lo ke men kọkkure jukjuk im ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in, ej āinwōt mar peḷe in. Rainin elōñ likao ro nejid im jibwid reḷak itōn kajjioñ wōnṃaan ñan apply ñan jabdewōt men kōn an ṃōn disco kaṇe kọkkure er, jepoun in peḷe. Elōñ ro rej jab tōprak ilo jerbal ko aer. Unin, elōñ men ko reddek tok im kọkkure en kar eṃṃan ko ad im jeraaṃṃan ko ad. Jepoun in peḷe. Mar in ej juon mar enana ḷōṃa ak liṃa. Ñe koṃij an lọke, kōjparok bwe enaaj jako ilju eo ej pād tok. Barāinwōt, elōñ jerata ko rej waḷọk ikijjien ṃōn daak ko im rej kalōk ke rainin. Jepoun in peḷe. Ñe jej lo ke rej ekkal ñan mour ko ad. Ro ilo jea ko, ro iṃaanḷọk, irooj ro ad, ro rej kalimjek jabdewōt, ro ri kōṃṃan kien ro ad, jepoun in peḷe. Men kein ij jab ba bwe men kein reriab, eṃōj ad kaṃool kōn elōñ jorrāān ko reḷḷap. Im elōñ wāween ko rej pād tok. Ro im rej itōn bōki ṃōñā kein kijed. Āinwōt mar in ej itōn bōk jeraaṃṃan ko ad. Āinwōt ro im rej itok ilo, ak men ko im rej itok ilo jorrāān ko ñan Ṃajeḷ in. Jepoun in peḷe. Ajri rein nejid, jej aikuj in kōjparok im eaer ñan ilju eo. Āinwōt an kar rūtto ro kōjparok liktak eṃṃan ko, eḷaññe jeluji eṃṃan ko im jorrāān ko mar in elōtlōt. Juon iien enaaj dāit ṃweo iṃōm, enaaj dāit būruōm kōkeḷọk loom. Jepoun in peḷe. Aolep men ko rejorrāān, ej āinwōt mar in ej itok im kọkkurkure kōjeañ ilo Ṃajeḷ in rainin. Ekwe, naan in aō ij kwaḷọk wōt, ak koṃ jeḷā bwe aolep otemjej im rejeḷā ke jorrāān ej jet men ko renana, im men būroṃōj, ak men in jerata, āinwōt mar in naan rūtto ro kar ba. Ilo juon roro, im rūtto ro raar kwaḷọk kōn aer rakij jablik eo, im kōpooj juon wa eto, mar eo raar kōpooj in ej ba, raar etam rakij ji mar eo eṃṃan Anij, kwōlo im ukōt jablik ṇe eḷ im kadedeiki, ñe kwōj jab kadedeiki, watch out, enaaj wōr jorrāān. Ñe mar in ej eddek wōt, innām enaaj wōr būroṃōj im jerata. Lale mar in bwe en jab eddekḷọk, bwe enaaj kọkkure aolep rule im mour im ṃanit ko ad ilo aelōñ kein. Raar etam rakij ji mar eo eṃṃan Anij, im ukōt jablik ṇe eḷ im kadedeiki, kadedeiki men otemjej ke mar in en jab eddek im anjọtok ioon. Bwe jenaaj jorrāān. Ekwe, men eo ikōṇaan kwaḷọk ilo aō kar bōktok jabōn bwebwenato in an rūtto ro, ilo jabdewōt men ko rejorrāān im rej itōn jiped Ṃajeḷ in ak kọkkure jokane im aenōṃṃan ko ad ro jaar jeban liktak jān ke raar kōjban kōj liktak ñan rainin. Ekwe, ej āinwōt mar in, mar peḷe in. Ekwe, iọkwe koṃ otemjej kōn bwebwenato in aō ikōṇaan lewōj ñan ajri rein bwe ren kanooj in jeḷā kab otemjej ro jej pād iturin ajri ro nejid im kanooj in kwaḷọk mar in ñan er. Bwe juon mar enana koṃ naaj lale wāween an eddek. Elōñ ro rejeḷā ke mar in ej juon mar enana itōbwin. Im epen wāween kōṃadṃōde ilo an itok. Epen aṃ lo unin bōtaab jepoun in peḷe. Pukot un eo bwe kwōn maroñ in joḷọk bwe en āinwōt men otemjej ko rej eddek ilo jorrāān. Iọkwe koṃ otemjej, ejeṃḷọk bwebwenato in aō. Ilo iien in kiiō jenaaj eṃṃakūt jān ri bwebwenato eo adwōj. Im jenaaj bōktok kiiō ilo tōre in ri-jikuuḷ ro jān Tōḷap kōn juon ikkure. Āliktata jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid wōj ilo jikuuḷ eo TES ak Taḷap Elementary School eo im ekar bōktok tōre ṇe rej ba Lukluk Jebaan Kilaad meḷeḷein bwe eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in. Naan in kaṃṃoolol ko wōj jān program in kab management eo rej iwōj ñan ro rekar tiljek im pād ippān program in jān jinoin ke ekar jarjar ioon mejatoto liktak ñan tōre in eṃōj ad tōpar dedeḷọk eo an ioon mejatoto in. Program in ej rōjañ eok ñan wiik in laḷ bwe kwōn jab likjab jān adwōj bar ṃweñweñtok ak inepneptok ñan adwōj bar roñjake ak lale ak lo ukoktak kab eṃṃakūt ko wōj ilo tōre eṇ. Iọkwe koṃ ṃae iien eṇ. Im ilo iien in, naan in kaṃṃoolol ko adwōj reḷḷaptata renaaj iọkweḷọk jikin kein tōllọkier jān iien ñan iien. Renaaj iọkweḷọk National Park Services eo, eo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein, kab College of Micronesian, jikuuḷ in tropical eo im agriculture kab science, kobaḷọk ippān Joachim deBrum Memorial Trust Corporation, ijo ekkā adwōj lo pija ko wōj bukwi bukwi iiō remootḷọk, im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo ṇe me ej kōpeḷaak im kūkki ak dāpiji ak kōmājojoiki men ko bwinnid, mour, ṃanit, jeraaṃṃan, im aolep men ko wōj utiej im buñbuñ ilo iaḷ in jake jebōl eo.